really was an important person for the community. Like these people, men like him are inspiration for the younger ones to do something with the country. Supposed to be the chief minister or some honor. Oh. No, the governor. Governor. The governor was the second program. I am the chief minister. Tuta din. Poimaw tak el hi ka ngai, ei hang chan el hi. Chan ropui taka HYA Joint Headquarters khawm min an hriet a. Chuleiin chun poi kan ti em em a, kan tuorpuina le kan sunpuina in tuhin puon inkhumna le frame inhlanna hang nei kan tih. Ei program hi ei hang inhmaw deu vieu a chu, thlanmuolte khawm an zo pat ngai naw a, chu bakah, Kei tawite hun ka hei nei hmasa nuom a. Hril ding kan vai khawp el a. Ka hril hmasak, ka hril hun ding khawm ka hriet naw a. A ngaituhai ei mi lo ngaithiem pek dingin ka dit a. Zani ta kan thil tuok kha ei hriet ta seng angin, a tuoktu, a tuortu insung an ang ni lei khan hrietthiem le pawmthiem intak kan khawp el a. Khawvela mi ieng am harsa i ti taka tiin indonna um sien la tia ka lo hril hlak chu zani ta hma chena khan chu, ka pa ina hin, ka pa ang sunga kum 40 ka um a, nuhmei ka nei a, in ka tum ni a, ka lungril nat ang kha khawvela na ka la ti ngai naw a. Zani laia hin ka pa mi enkawltu tak, pa chau ni lo, ruol anga an en, unau anga an en chuong khawp chun ka pa le hin kan inel tia. Thil po po, thil ṭha, thil sie khawm ka kawlin it a ni naw a. Tuta ṭuma hienga a zuk thina hi a lo hriet lawk naw am a ni, a naw ieng le a mi hril naw am a ni ti hin ngaituona ka nei a, chuleiin chun ka hril thei naw a. Zanin sak lai khan Holy Spirit-a kan nau hmasa tak ding nau nuhmeite kan nei a. Chu lai khawm chun lo fe phawt unla a ti a, kei kum upa tieng a ni tak leiin ei khawvel a ṭha naw a. In hung naw khawmin ṭawngṭainain mi san ro ka ti a, a lu kan thei naw a. Operation theatre-a an lut hmain, OT an lut hmain, ṭawngṭaina ka nei nuom a nih, mi hung ṭhuoi ro a ti a. dar 2 le chanve kan la zu ṭhuoi a. Chutaka chun ṭawngṭaina nei a. A tunu ding hmel lawmum tak a hming khawm pawh hman lo ang hmu a. A tunu le an inthleng am ti ding hlawlin darkar 24 liem chin ka pa'n khawvel mei suoksan kha. Zani zan khan ka lungril a na em em el a, ka naute ka in pei naw a, a ṭap a, ka pawm a, a nu lakin a ni leiin tukhawm hospital-a um an um naw leiin. Darkar 1 chuong ka kuta ka pawm hnung khan, hieng ang insung tieng ka pa khawmuol hre loin hospital-a thak ding tiin mi hril chu. Hril a hai em em el a, hi lai sukin ka hung ṭawngṭai a. Ka lungril ka pa kha dam ding a um thei ta naw reng reng a, ka ṭawngṭaina ka tlung ta naw a. Motor hung kha lawm ka umzie khawm ka hriet nawh. Chu chu zani ta kan thil tuokna hang ni sien la. Chun ka pa hi ka piin a mi hril hlak a, naupangte kan ni lai, kum 10 khawm ka tling ta ding. Ka nauhai lai hin mi pahni, a danghai lo thik naw hai sien la. An var bik ding a ti nawh, mi an hriet zau ding an um a pahni. Chu khawm chu ka nuom naw sain min ka kut zin mi en pek a, a ti a. Ka pi kha mi khir tak el a nia, ka pi Vanlalring kha. Khel hril ngai lo, thil ei hriet chieng naw, ei va hril khawmin, eini khan ei tuor lem a. Chuong anga chu thil min dawn nek nek a ni leiin ama khawm chun kut zie en ding an mi ti pek khan ka daw nuom naw a, ana chu an mi en pek lui tho tho ta a, a ti a, chu laia hril chu. A tawp hnung a hung thi hnai hung tieng khan ka lungril a hung lang ta a. I pa chu indopuia chu ṭhang a, mi hriet a hung hlaw a, a thiem a var lei ni lo. I pate foreign a fe a, foreign hai rawngbawlna a nei a, hi hai pahni ni awm de aw, khawvel huopa min ka nauhai pahni an hriet a ti chu. Ti kha, vawisun hin ka zuk hril langna san chu ka pi ṭawngbau naupangte ka ni laia, khum chunga mi hril pek kha ka la inchikna a nia. Chun ka pa kan pak tum naw a, chi hni chi ka pa nun hin thil ka hril nuom ka nei a. Ka pa hi hun vawng dik mi a nia. Committee a fe ding ieng ding khawmin ama hi, a chair lo daw ding, chair lo dawtu ding ti ding ni awm takin mi hma hin a fe vur hlak a. Chuleiin chun inhnu ngai lo. Naupang kan ni lai khawma zing zal thei lo a mi siem hlak a nia ka pa hi. Chuong ang chun keini vawisun chenin kei lem chu, Pathien zar natna hai keini zing zal ka thaw thei naw a. Chu chu ka pa inthawka ka lo inchukna ni a sawt zie le ni khatin thil tam tak ei lo thaw thei zie ti chu, vawisuna ka pa laina a mi hungtuhai in hriet ding ka ti dan. Chun ka pa kha a lung sen rawn a ding ka ti. A lung sen ngai naw ka ti naw, a lung khawm a sen awl. Amiruokchu thil a hril ding a hril pap a, a hnunga a lung sen a bo nawk nghal a, kha kha ka pa mizie inthawka thil ṭha, kan chuk dawk ve pakhat chu nia. Inrum fawk khan mi ka hei biek a, khawlai hmuna khawm ṭin pha le a theinghil nawk tawp a, a hril ding a hril zo a. Chu chu ka pa nuna, thil ṭha kan chuk vawisuna ama laina a hungtuhai in hriet dinga ka hril ni sien la. Chun, ka pa khan a piengna ram Vawngzawl khuo Gospel Centenary hmangna a mi lang ṭhangpui thei kha, lawm um ka ti a. Chu zoa a lo intuok hlau a, hang ti ngei ti. Indopuia a zu ṭhangna kum 50-na tuta December ei hmang kha. Kum 50-na Jubilee lo intuok chie a. Tukum Centenary kum a hang ni lei khan, hun remchang kan nei naw a, pa ei nei naw khawmin ka thei ang ang kei khawm ṭhang ka ta. I ruol ṭha i ti hai, i ngainat hai po po khawm ei ta. Hi hi kum 50 indoa i ṭhangna hi ei lawm ding a nih ti kha ka pa le kan inbiek tawp nan a. Hi January kum bul hang ni a, nau nei dingin kan hang buoi char char a, hun remchang, hun awl hang um thei naw a. Kohranhai khawm thil kha chen kha lockdown um lei khan ei indu a, ama thaw ding tam tak khawtlang kohran hnam organization hang ni lei khan thil remchang kan hang hmu thei ta naw a. Chu chu thil chu, ka thawpui zo hman naw hi ka lungril natna, pakhat ve a hang ni a. A mi hi nikum hmasa khan August ni 15 in a thi a. Chun 1997 khan, ka hnuoi chu hnuoi nawka mi chu a thi a, Sumtuothang. Kha lai hun le tuta hun ka ngaituo a, mak ka ti em em el a, keini u reng hi. Iengkhawm ni lo. Muolhoi ta dinga ṭhangkaina nei der lo. Sumtuothang a thi ni khawm kan mak em em el a, train bus a man kawp chawk chawk a. hmun inhawi naw le. Tlawmngaina kha a rap takin ka hriet a. Ieng tak am a thaw fuk ning a ti aw, ka ti a. A hang hril phawt khan, a nina le poimaw tam tak an hril a, khang khawm ka ngaituo chun mak khawm ka ti a. Ni khawmin ka sangpa Lalhruoithang khan ei hril a. Ieng am a ni khaw lai lai am a nina a lo nei kha ka ngaituoin mak ka ti a. Chuleiin nangni hai ṭhatna zarin, in ditsaknahai leiin, ang nina po po kha neiin, hunhai a lo hmang liem ta kha. Kha lei khan a chanchin a inhang chu a ropui ka ti a. Khang po po, inthaw thil theitu Pathien kuoma hmasa takin ropuiin um raw se. Puituhai po po, in rengin Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. Covid hi nasa takin an dar nawk a. Leiin mask inthawkin phalam der naw unla. Vawisuna hi keini kan hun te lei te a tuok a hin a ki indar pal a ti hi inlau ma mi ro chu vawizan hin ka ṭawngṭai dai ta. Lalpa, kan chawp le chila kan thil tuok kan leiin hi Covid hin hri le hra hin mi hnai naw sien la. U le nau hung khawmtuhai po po khawm i veng him ding a nih tiin ka ṭawngṭai a chu. Ei ṭawngṭai zing a ni leiin Lalpan mi veng a ta, amiruokchu mask kha ei thaw kha a ṭha lem a nih, a san chu nasa deuin dan le dun an siem le. Vawizan hung kan tum a chu curfew ni lei kan fe naw ro an ti a. Kan hung thei naw a. Zingkar in hma deuin dar 4-in kan hung ṭan a. Tiusum khu lai, Nokong lai vel kan lo tam lei kan hrat thei rang lo a. Ka naupa hung khal an lei khan. Amiruokchu program lo siem pei a hi kohran han. Hoi ti lam pang kan um a. Zani khan kei khawm thu ka hril a, Sunday a. Chu chu ka ṭin khan mi hung phone a. Chief Minister-in a mi ko kha, ni 14-na, 13-a hung ding kha. DC-in lekha hung pek a, ka hung naw ding a nih aw. Covid lei, tulai hripui leiin a ti a, a ni ngai chu ti ka ti a. Chu chu kan inbiek tawpna a ni chu. Centenary kha, ka zunthlum hi mi angin mikhuol natna ka nei leiin. Ka zunthlum hi an sang deu deu a, chuleiin chun fe naw ro mi ti khan tam a, ka doctor pa khawm fe naw ro ti. Ana ta fe kha ka nuom em em a chu. Ka thi le ka thi feng ka ti ka ti a. Lienkhawthlingin, iemani fe nuomna hi iemani a san um ning a ti a ti a. Chu chu unau thlalakna kan nei ni chu. Chu chu tawpna a ni ta chu. Zani khan ka ngaituo, a lo ni awm daw ka ti a. Khalaia fe i chak em em khawm kha, iengkhawm che hung ti naw a, Pathien hung veng che a ti a. Chu chu. Zan in thei naw, voi khat khawm ka nei naw a le, zan hni ka in thei naw a nih. A san ka hriet der naw. Iem a ti naw, ka in thei naw khat am. Lienkhawthlingin a mak lawm lawm la, in thei naw voi khat khawm nei lo che ni ti a. A san ding ka ngaituo, ka ngaituo naw thei naw. Chu chu, zani Pathienni khan kan inbiek zo. In tieng ka fe a. Hun iemani chena kan nauhai an hung phone a, pate, ka pate chu, naw ka ti a. Chu a chanchin hung hril khan a ṭha rak naw an ti a. Lienkhawthling le ka u naunu pakhat kan umpui a, ka hei ko a. Ṭawngṭai tiu kan ta, kan hang ṭawngṭai zo hman. Ai ma khawm post a. Missionary sang neka tam an um a. Chuhai chu mi ṭawngṭaipui ro ka ti zo chau kha. Rama hlan kaiin lo um ta an ti vawng. Vawisuna ka u hi ka chung taka a nih a. Sipaia fena san khawm hi kan rethei em em a. 1970-in pawl 7 ka hung inchuk a, ama pawl 8 lo inchuk hun taka. Pawl 9. Vawngzawla bu a tlung der naw a, ka pan hung chawm thei ta naw ka cheu. Bu fai hung thak thei naw ning a ti a, kir nawk ka tum a na. Ka un, kei sipai feng ka cheu, hung chawm ka cheu ti. A sipai fe ni chu a en chan tak khawp el a nih. Khulai, Lower Haflong-a khan ka zun thla a san chu. A mi hmangai em leia kha sipai kha a fe tum a na. Mi chawm ta nengin Pakistan-a indo hung um a. Kum khat zel an tang a na chu sorkarin a mak dan chu. A sanghai sikul kai an um chu an ta. Sikul fee, Pu Zel Bungpui kha headmaster a na. High school an mi thaw pek a. Amani mi chawm naw, sorkarin mi chawm tho ni chu. Chu chu lei chun, chuong chu thil tam tak ka zuk hril tum naw a. Vawisuna hi laia hung khawmtuhai po po el hi, iengtik ni am a ni chu. E hei, a la ti vawng ding. Kei khawm hi iengtin am a Lalchawlthang a thi ta an naw le he um ta naw an la ti ding. Ei chana tlung ding khawm a la ni vawng tho leiin thina hi ei thu le hla a zuk innghat vawng naw a. Chulai chun hi laia Pathien thu hang tiem lang ang khan ei hringnun tawite hi vawisuna hi laia la umhai hin thi hi chu ei zuk inhmaw chu ring a um bek bek naw ni tu khawm. Vanram ngaina ei nei a, vanram fe ding khawmin ei siem a, ei thi ni ding chu la tlung seng ding a nih ti chu ei hriet seng a nih. Nuom tak ei la nei seng ka ring a ni chu. Shillong-a sawn papui pakhat, khawsakna rama khawm nei nung ve deu a um a, ana chu insunga hin a vangduoi ve khawp el a.